Buka. Nah. Pada juga mana enak. Mana tiketnya sini? Umpan Alhamdulillah, balik pulang kita ketawa dan rencana. Jadi lincah ini sarangnya kak. Nah, mana tadi? Nah, ikuti masing-masing. 207. Nih, nah. Pegang masing-masing. Kamu berapa tadi, Ceng? Dia berapa tadi? Banyak yang ikuti. Andaknya sudah situ sampai ditarik luak. Keseruannya tuh itu sudah bareng anak-anaknya menimba ke sana.
Nah. Aku udah tarik orang. Kedua. Cari aman aja sudah saya. Nah. Action dulu. Wah, yang dapat. Cia. Wani berhujan. Lumayan. Surprise-nya memulihkan modal. Ampun ya, harus balik 40. Sorry. Tambah tempatnya kalau tadi tuh panjangnya itu lumayan tuh. Ganas apa balu Nyusut. Kepada seluruh peserta yang merasa mendapatkan ikan untuk segera menimbangkan hasil pancingannya ke panitia karena Semua ada waktu hitungannya. tinggal 3 menit. Melon memang. Melon. Anak minum juga langsung. Oh. Turunnya ikan. Gagal gak bang? Penerbangan sudah ditutup, artinya panitia sudah mempunyai data peserta-peserta yang mendapatkan jumlah ikan. Kami minta kepada Bapak Kepala Desa Madang Ulin untuk menyerahkan dua kemenangan juara ketiga, juara kedua 090, juara pertama 227, kemudian 090, juara ketiga dengan ikan kalimantan nomor 206.
Ada uangnya. Hati-hati tinggal uangnya itu. Uangnya ambil. Nah. Satu. Ya, untuk juara kedua nomor 090 dengan Hitung. Hati-hati uangnya ketinggalan, Pak. Tuan rumah. Oke, sip. Dapat door prize, Mas. Enggak, Mas. Enggak. Cuma dapat payung. Ih, zong terus ini setiap kali umpat lomba nih. Aduh. Buka. Nah. Pada juga pemandangan enak. Juara 3. Mana anu ikam? Payung ikam satu. Kena kawan nih, walai. Senai pura nalulut tahu Terus sembunyi lagi. Si aja. Payungnya Dede, ada payungnya Dede. Payungnya Dede. Nah, tadi cantiknya. Ambil dulu. Ambil. Cantiknya payungnya Dede. Di tanda petangan. Ikan belum kah? Sudah. Oh, Kulik. oh, dibagi kah? Hei. Enggak ada kalau Kebulik tuh modal kayak ini. Payung Dede. Rokok nih. Rokok 7 ribuan. Wah, ngaremnya.